Hello, my great and wonderful people. We welcome you once again to our today's episode of this program. And today we get two major videos for our table wey be say we wan quickly showcase to una. This video, make una sit down, relax, make una see wetin Buhari and him own administration, this Sheikh Gumi, wey be say go dey make negotiation with this bandit, see wetin dem dey do for underground, wey be say yes, dem take dey fool Nigerians. Dem think say na we dem dey fool. No be we dem dey fool. The money wey be say we suppose to dey run budget for inside this country, wey be say this assume Buhari and this Sheikh Gumi and him own like take dey negotiate with bandits. We wan show una wetin dem dey use am dey prepare the way for this very country. All these very Fulani herdsmen wey be say dem dey send across to dey trouble, to dey terrorize all the regions for inside this country, na trouble na these people dey find. Dem don already get their self prepare. Yes, na the reason why e be say this man, dem send am come, this assume Buhari, make e sit down for the seat of power so that dem themselves go see chance to do wetin dey their mind. First of all, we will leave una make una watch this first video. Then e still get another one wey be say we wan still showcase to una again. And before then, in case today na the first day wey be say you dey hear about us for this channel be this, we say you are highly welcome. Abeg make you no forget to help us press that red subscribe button and also the small bell wey be say e dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say you take dey support us for this channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. Without we no waste any of una time, make we first of all leave you, make you watch this video. Abeg, patient, make you take your time to watch this video. E get reason why e be say we wan leave this video. I think na about 5 minutes. Yes, we wan just leave everything. Make una watch am. Make una know wetin don dey inside this country wey these people dey use their hand dey cover. Wey e be say dem no wan speak against this assume Buhari-led administration. You watch, we'll come back for the conclusion. Allahu Akbar. Fadni. Dalila ke zin ɗume? Bika na. Da ɗum le. Bika. Bika. Naam. Ha? Ke zin bika. Ayyo. Ɗi foti wonni? Neɗɗo fof annda. Ah, nana ma tawi mbeɗa anndi ka min ka min faamanaɓe. Ɗumi? Ɗum tiiɗi de. Ɗum Sarfu ɗiɗi ɗiɗi on kan waɗi habar sanne. Goɗɗo a tawa watti satina. Goɗɗo ka hebbini fe, arande ɓen fe hebbinde fa joomum. Ika kewɗen timmuna. Hannde kan. Ɗi ɗum ɗume? Ɗum ka fof kanje, ɓe timma e fe. Ayo, timma tan, jama o sarata fa gasa. Jama o sarata fa won, machallah. So wi kaza ɗo, ɗi sarta. Ɗum kanje. Ɓe sarata ko ɓuri ɗum de. Ɗum ke Yalla jooki, ɗe heƴana, ɗe heƴana. Yalla ɗe heƴa, min sikkitino koye min hulu. Hola, ɗe wasa heƴude. Ɗe heƴan tan jama hokke sarta ɗe fuu. Fa ɗe timma. Inchallah. Na. A yi'ay na? A bisimilla. Faami. Hollo e jokka Abdul Kadir ndaar tesi ɗo hokka. Ɗo luumo. Ɗum o luumo. Min dina kile ittira nebban, ɗum on koye ɗum min dina na waas. Ngani min koye ɗum. Moy ɓay kaaje fuu ya sarto fa heewa yo, kaaje kila ɗe min tawi ɗe ñakata, ye sarte fa heewa, inchallah. Ɗe ñakata, ye sarte, on nani? Alhamdulillahi rabbil alamin. Ka soobe en foti e luumo din feydu. Ɗin ɗum no foti e luumo, yugu yugu on ɗo na ɗum tekkeɗa ko tawi ɓottuɗo on. He, cukaaɓe na jaddu'a. Ɗum won silaaje ɗen nan ɗum yo. Alhamdulillah, nan duska jeegom won ko heɓa, inchallah. Kilasiije 30 e kilasiije jeɗɗi noon ɓe wi. 39, ngoota hadde ɓe, alhamdulillah rabbil alamin. Ɗum garnatiiji ko faɗɗete de yimɓe no maayi. Ɗum do atte, nan Abzakour bone muɗum no yinno ngasata noon. Asura. Talak. Ayo, min faamri kabaru, min feccan cabi moɗon toon joka waɗoyta kabaru. Inchallah. Ɗum kazanuji noon. E dewtere Qur'ana ɗo, alhamdulillah rabbil. Are nde dewtere ka finta yaaɓe, ɗe dewtere ka jaɓanta en ɗum. Abragazi me. Luumo mooɗon ngo warum fam ɓama wiɗɗo. Yugu yugu muga muga. Ah, de ɓuri yugu muga ka. No ɓuri noon na. Nan kuriiji ɗum. Ok, kam kuri mi yaran Abu Sakur yo. Na? Abu Yaya ka yiɗa kuri silsila yaranta. Abu Sakur kan yaada kuri. Ɗum fu luumo koy, ɗum fu kaaki. Alhamdulillah rabbi, ɗum kaaki noon. Nan ɗum fu kañum. Téléphone am o jaati. Ɗum sa yara gooto noon. Ɗum Jafara Libe, hono muɗum harƴude fu ala. Ko e fu bonna. Hono ko Amadou Ousmane. Amadou Ousmane ikke no woni galbal ñama ɗo koye fu ala. Jafara koye ɗum sa yara gooto noon to neɓa to kura inchallah. Sa yara ɗiɗi na tati, sa yara tati wonko yaltina ko duppa Allah alam an. Sa yara o ka kese jaati. Naam. Ñetto yalti. Ñetto yalti. Toon yalti jaati. Inchallah. Yaadaaka de. Ɗum fuu jeygaaje tekke maɓɓe noon. Ɗum paɗe. Paɗe askari en noon. Nan ɗum. Ɗum du paɗe noon, nokkuuji tati. Ɗum du paɗe noon. Ɗum Hamza joom wiyete waare muɗum nan ɗum. Ayo, hay. Ɗum bajooje noon. Ah, paɗe ɗe ɓotteɗe fof oɗon watta nokkuuji tati tati to paɗe fuɗɗi timmi. Ha? Ayo, ayo, no woɗi tan ndaare, no moƴƴi jaati. Bikaaji ɗi, bikaaji ɗiɗi won ko heɓa wiya. Bikaaji ɗiɗi wana? Bikaaji ɗin ɗiɗi jaati. Ayo. Ɗum kilasiije goɗɗe ɗe ka silaaje, a sikkan Umayru ɓe ceetti no hinɗiri goɗɗe ɗe kese. Umayru annda min ndaarti jo. Ana toujours ɗe ɗan. Hey, dongal. Ɗum fu fukkoto no ɓoyi tan. Wana o wakkata ko ɗe o yaade. Ɓoyte fiɗa so a fukka hakkille. Ɗe yara ɗiɗɗi tawa ka sera ɗo jooni tan ɓaman ɗum. Ɗum le adam waddana. Anni keeso gernesiijo o. Nan duuɓi kaw ko, nan hoore muɗum. Ɗum hoore duuɓi ko on ko wayni. E nan mawni. Ɗum fof ko waɗirte yimɓe ko. Ɗum keesuŋaaji muɗum. Aboubacar, de ɗum le ɗum hawunna. An ɗum kaaƴe, kaaƴe duuɓi ko wonni yo. Acca, acca. Buuti ɗe silsila ɗi de min Ari ɗum nan. Woni kanke miɗo yiɗi ɗo. Ari ɗum. Ɗum aɗa. Silsilaaji ɗi ya ndaare silsilaaji. Silsilaaji anni hawritineɗo. A bisimilla inchallah. Ɗum silsilaaji bi ko heɓa toon. Silsilaaji on. Keesuŋaaji. Ay, hokko sar. Ah, yaw to atan juuba am, aɗa wadda ko sarata. An, an santi waggi ɗum. Yaw e te guyto atan juuba am, aɗa kazanu ɓori ɗin fof ara sarta ɗum faa heewa. Juuba am no ɗaayir ɗum an kinka ko. Kinka ɓogge mi funa te nan, mi wiɗa juuba am mo tawa tan junde am ɗum funa an. Na ana si ana andi a yop, faru fa ana si a yop. Ana si a wawi ɓama sarta yo, day ko fiɗa ko fu sarta yo ɓonka. Ɗum no ɗa ko taji man ɗon sarta. All right, my great and wonderful people. I believe say all of una don see that video. This one no be Libya. This one no be Liberia. This one na Nigeria. Na Fulanis, na im be this one wey be say dem don already set war for our country. The war wey be say we think say e no dey exist, e don already dey for inside this country, Nigeria, for so long. Na wetin these people know, and na the reason why e be say dem dey pamper these people up and down, dem dey negotiate with them, dey give our budget money to them to dey acquire all these ammunitions, to dey settle their ground their way. Na the first reason why e be say this man, the beginning of this second administration, this man open border to every of his own Fulani family, visa on arrival. Na the beginning of our own calamity for inside this country, na im be this very one. When e be say e give them license to dominate everywhere. Till today, no city, no town, no village, when e be say you go enter, when e be say you no go see all these Hausa Fulanis. Na visa on arrival. Tell me, the country wey e be say security dey, where this weapon for dey enter this country? Tell me, say where this Fulani herdsmen dey see money to dey purchase all this bunch of ammunitions wey e be say dem dey export dey enter Nigeria? If the hand of the federal government or the top top politicians for inside this very federation say e no back these people up. The other day, this Sheikh Gumi, he say he go meet with about 700 bandits. Till today, dem no call that man to order to say how you fit take negotiate with them, how you take know them, how you take get the connection with them. Dem no call them to question. But the peaceful protesters, na the people wey be say dem dey carry their armor tank, dem dey carry their grenades, abi grenades, wetin dem dey call them, the tear gas, all the mortar combat and wetin, whatsoever you fit call am, dem pack all of them come outside, say dem wan come defend theirself for the front of peaceful protesters wey be say dem no even hold broom, no talk say dem hold cutlass. Shey una see the country wey be say we dey? For majority of us wey be say still dey dream one Nigeria, say we go fit repair am. See, whether we like am or not, say we wan come go amend constitution, we wan rewrite. See, make we just put that thing aside. Make we face reality. Say this country, e no go work, e never dey work, e no dey work now, and we no see how e wan take work when e be say we dey with this kind of set of people. Because na their father, the root wey e be say dem stand on, e don dey there for so long. No, e no be something wey e be say we go fit repair overnight. No. Dem don too eat deep into this system. And the only way wey e be say yes, we fit take free ourselves, na for them to dey on their own, we go dey on our own. If we say make we dey amend am, I will not say am say we go dey. All right. For that, we go still leave una now, make una watch this battle wey e be say e don dey go on for Lagos State, this Yoruba land. Watch this one, we'll come back for the conclusion. Can you see the Hausas running? They are running for their life. All right, my great and wonderful people. You know, the reason why e be say we say make we conclude this very video with this one, because we no wan go further than this. For us to understand say we no get any leader. The one wey e sit down for there, e sit down for there as a figurehead, ceremonial head for the benefit of his own people, which is this Hausa Fulani. You no fit tell us say country wey e be say president dey, we get leader, say all these things go dey happen on daily basis. The situation of this country dey go worse, worse and worse. E dey, e come too much dey obvious to each and every one of us. I believe say a lot of us dey doubt before, say, ah, maybe things go get better. Now, e don dey obvious to each and every one of us say these people, dem just dey there for a mission. And that mission na im dey unfold before our very eyes today, wey e be say e dey put us for this process wey e be say we dey. How can you imagine? No single state for inside this country, out of the 36 states wey e be say we get for inside this country, wey e be say you go say na this place peace come dey today. Wey e be say these people no dey cause one problem or the other. No one wey e be say this federal government dey respond to. But the few Nigerians wey e be say dem lift up their voice to demand for their rights, na the one wey e be say these people still dey, as in dey oppress, dey kill them. But the people wey e be say dem too much dey visual to the open of everyone, wey e be say the world don even recognize. Eh? I think the other day we read the news wey e be say the world, the Amnesty International even classified these people as the, I think the third abi fourth most dangerous group in the world, which is this Hausa Fulani, this herdsmen. Eh? But this very federal government wey e be say e sit down with them, tell them say na them be there. As in, I no know wetin you wan call them. Their brother, their friend. As in, I think Lai Mohammed come out the other day, 3 days ago. He say Fulani herdsmen say na criminal. No be people, you no fit where anywhere in the world wey e be say you don hear say dem don proscribe criminal. Say na IPOB, na im be terrorist. Fulani herdsmen, dem no be terrorists, dem be ordinary criminal. Say nowhere in the world wey e be say dem dey proscribe criminal. Because of say IPOB no recognize Nigeria as a country, Na the reason why dem say dem proscribe IPOB. And dem leave all these people wey be say dem dey transport and transfer weapon for inside this very country. Tell me, people wey be say dem dey handle this weapon for inside country, wetin come make dem recognize Nigeria as their own state? Dem be military, dem be navy, abi dem be army? These people, they are deaf, and no be only dem dey deaf, dem dey dumb. And dem not only dey dumb, dem come dey blind join am. Na the situation na im be this. All right, my great and wonderful people, I will leave una now, make una share una opinion with us on the comment section. We just dey bring all this information, make we take let each and every one of us know say make we get prepared. If na stone you get o, keep am well. If na hammer o, keep am well, because wetin don already dey this country no be wetin you go say you no know, or me myself, I go say I no know. Na just for each and every one of us to get prepared. When the time come, all of us will run the race together. All right, I will leave una, make una share una opinion with us on the comment section. And before then, in case today na the first day wey be say you dey hear about us on the channel be this, we say you are highly welcome. Abeg, make you no forget to help us hit that subscribe button and also the small bell wey be say dey near am, so that anytime wey be say we take bring a new update, you no go dey suffer to look for am. E go only come to you like a message. And our prayer remain be say, the same way wey be say take dey support us on the channel, na the same way wey God go dey send people wey go dey support you for everything wey good wey you put your hands to do. In Jesus' mighty name, amen. And you wey don already be part and parcel of this great family, wey be say dey help us dey share this broadcast anytime wey be say we take make them, God Almighty go bless you. Your effort towards us for this channel, we no take am for granted at all. We really appreciate you. Abeg, make you no forget to help us share this very one so that we fit still reach our brothers and sisters all over the world, because we believe on one thing, say information na power. And as you do so, God Almighty go bless you. We would like to draw the conclusion of this program, and we'll see you again when we see you. Remember, we love you all. Bye bye.